Anai Jrai New Free bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing hăng tơlơi mơdah. Mông anai mơi tơm ƀiă mơnit mông kiăng mơthưr, laih dơ̆ng mơdah brơi kơ ană ƀuôn sang Dega ta lu mơnuih iâu tơña ri kơ mơi, laih dơ̆ng kơ bruă, kơ tơlơi lŏn ala, laih dơ̆ng kơ tơlơi čang rơmang hiư̆m pă kơ su thun laih, ta hmâo dŏ ngă hlŭn kơ arăng ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră ruai kơ tui mơi ƀuh, laih mơi thâo hăng tơlơi tŭm klum abih bang bruă, tŭ mă bruă ră anai ayŏng adơi ƀuôn sang. Lu mơnuih ta ană ƀuôn sang ta dŏ khăp yơh kơ lŏn čar ta kơ mơi ƀuh, mơi thâo. Đai anet đai prŏng thâo khăp, thâo kiăng kơ tơlơi rơngai. Yua dah ñu ƀuh dah hơdip lŏn ala anai ƀu hmâo tơlơi đăp năng ôh hơdip hăng Yuan anai. Đĭ dêh tơ̆ng rah lian Yuan mă mơ̆n. Nao pơ hma anai čơ djuh. Pơtŏ apui Yuan mă mơ̆n. Laih nao tơ̆ng rah lian ƀu hmâo dêh ƀu hmâo mơnil ñu mă mơ̆n. Mŭt dêh lui pơ sang ăt anai tui mă mơ̆n. Yua anŭn sĭt đai anet đai prŏng hil soh ră anai. Anŭn dŏ čang kơ hmang kơ tơlơi rơngai hăng tơlơi lŏn ala hiư̆m pă ta ngă. Anŭn tơña ri kơ mơi ayŏng adơi ƀuôn sang. Anŭn anai, kơ mơi ƀuh, mơi thâo, laih mơi ƀuh kơdră tơpul mă bruă ră anai ta kơsem lăng kơ mă bruă hăng tơlơi gêh gal. Ta anăm yua hăng tơlơi kơtang, anăm yua hăng tơlơi hil ôh met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ană mơ̆n ah. Abih bang bruă ta hơdip ră anai lĕ brơi ta thâo pơñen. Rơnŭk đưm ơi yă plei pla ta đưm đă hlâo dih yua mơ̆ng tơlơi kơsung kơtang. Ngă tơhan Mi, ngă tơhan Prăng, ta djai, ƀu hmâo tơnal. Djai, ƀu thâo krăn pô ôh. Samơ̆ rơnŭk ta anai lĕ lŏn ala ta pô, ta nao hăng tơlơi gêh gal. Laih dơ̆ng kơ tơlơi lŏn ala ta pô, pơdah kơ ta pô mơ̆n, pap ñu pơdah. Pơdah kơ ta pô, laih dơ̆ng ruă ruê, brơi arăng thâo tar ƀar lŏn ala anai ƀuh klă. Kơ phung roh, Yuan ngă sat, kơ ană čư̆ čan ƀuôn sang Dega ta pô. Tơlơi anŭn anai ră anai lĕ, mơnuih tơlơi rơnŭk đưm dih, tơlơi krŭ, ta krŭ pơ kơ arăng. Rơnŭk ƀiă đôč krŭ pơ kơ lŏn čar, tơ rơnŭk ơi yă đưm đă hlâo dih lĕ, krŭ đơi ƀuh laih, dŏ tơlơi tlâo djai, djai lu pơmă. Yua hơget lĕ, yua ta hmâo, ƀu hmâo tơlơi rơnŭk mơsĕ rơnŭk ta anai ôh. Ih ƀuh rơnŭk ta anai, yua hăng tơlơi gêh hră, yua hăng mơ̆ng điện thoại. Ta tơlơi anŭn ur krao, tăp năng ta họp črông sai bruă anai, črông sai bruă dih anŭn ƀu thâo bưp anai rĕ ôh, ta dưi bưp mơ̆ hiăp mơsĕ anai. Anŭn anai Yuan ñu huĭ pơmă yơh kơ tơlơi anai. Ta anăm yua tơlơi kơtang ôh. Djă thŏng rơbŏk tui ñu. Djă phao tui ñu. Samơ̆ hiư̆m pă ră anai, ñu ƀu thâo anai ngă ta pơkơdơ̆ng. Nao hăng tơlơi ur krao, brơi arăng iâu tơ ñu. Tui ră anai arăng iâu laih tơ ñu hiư̆m pă, arăng ƀuh. Lơ 22 ñu ƀu nao truh, lơ 7 blan 5 arăng iâu ñu nao. Ñu nao hiư̆m pă ñu hơngah hĭ. Ñu Việt Nam hmâo khách quan ƀu dưi pơdah ôh kơ tơlơi thực thi kơ bộ luật nhân quyền ñu lĕ mông anai. Anŭn tŏ mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng ayŏng adơi ƀuôn sang Dega. Abih bang tŭm klum. Ta hơdip ră anai lĕ ta yua mơ̆ng tơlơi pơmĭn. Yua mơ̆ng tơlơi mơneč. Yua mơ̆ng tơlơi kơnâo. Abih bang bruă ră ta nao hăng tơlơi ŭn tŭ. Ƀơi anŭn yơh arăng ủng hộ. Ră anai lĕ ta ƀuh ră anai lĕ 47 quốc gia. Arăng tŭ ư kơ abih bang bruă ƀuôn sang Dega ta, ta hmâo pơdjai tơ ñu. Ñu săn đôč pơdjai kơ ta. Yua anŭn ră anai arăng kiăng tơ ñu pơdah, arăng kiăng kiểm chứng kơ abih bang bruă kơ ñu pơhiăp. Samơ̆ ñu hơngah ayŏng adơi ƀuôn sang ah. Ƀơi anih Cao ủy Liên Hợp Quốc ñu hơngah mơ̆n. Laih ƀơi Thụy Sĩ ñu rơwơ ñu hơngah mơ̆n. Laih ƀơi tòa án trọng tài ñu hơngah mơ̆n. Ñu ka ƀu dưi pơdah ôh ñu. Yua anŭn ră anai tăm arăng kơñăm dlăng tăm yơh. Anŭn ñu huĭ biă mă kơ đảng Cộng hòa hă đảng Dân chủ anai đĭ lĕ. Ih ƀuh. Tơdah đảng Cộng hòa anai đĭ. Hiư̆m pă ta ƀuh. Đảng Cộng hòa anai đĭ tăm ñu rŭng pơmă yơh. Yua dah đảng Cộng hòa anai ñu đĭ lĕ ñu ƀuăn. Ñu hiư̆m pă ñu ƀuăn. Ñu ƀuăn ñu đĭ lŏn čar ƀơi hmâo tơlơi rŭng. Lŏn čar ƀơi ka hmâo tơlơi đăp năng tăm hiư̆m pă ñu jơnŭp kra. Ñu ƀu thực thi kơ bộ luật quốc tế. Kơ bộ luật điều anŭn lĕ, brơi thực thi hoàn tất. Ƀu thâo cộng sản ñu ơ, ƀu ơ ñu khŏm kra yơh. Laih dơ̆ng ñu lĕ tơm ñu mông ñu kra lĕ yơh, čar ƀơi ñu dŏ ñu khŏm klĕ pơ čar kơ ñu pô. Yua anŭn ră anai đảng cộng sản ñu lung lay biă mă kơ bruă anai. Ih ƀuh kơ đảng Dân chủ ră anai hiư̆m pă. Đảng Dân chủ ră anai ơ ăt tăm yơh, blah čar anai, đuaĭ čar dih, blah čar dih, čar dih. Lu mơai tăm yơh. Tấn công anŭn đuaĭ čar Mi sel đôč yơh. Lĕ blah lu mơ̆n đuaĭ lu mơ̆n. Kơ đảng Dân chủ anai. Pơ tơdah đảng Cộng hòa hiư̆m pă ñu ngă. Đảng Cộng hòa ñu pŏk pơmăng tăm yơh, ñu iâu bật đèn xanh kơ thế giới, laih dơ̆ng bật đèn xanh brơi đồng minh čar ƀơi hăng ñu khŏm tuh phao ñu ngă. Tơlơi anŭn ƀing đảng cộng sản hơnai ñu rŭng pơmă. Ñu ép mưu kế kiăng ñu giữ kơ lĕ đảng Dân chủ anai. Ñu dưi hmâo tơlơi hơdip, ñu dưi kéo thời gian. Ih ƀuh yơh. Mơsĕ anŭn yơh ta ƀuh ră anai, tơdah ta ƀu hmâo lăng ôh. Ñu iâu tin tức rĭm hàng ngày, rĭm hrơi. Ta ƀu dưi thâo tơlơi truh tơ hiư̆m pă. Hơget arăng pia đảng Dân chủ kơ đảng Cộng hòa. Hơget arăng pia ñu iâu nhân quyền vì tôn giáo anai. Hơget arăng pia ñu người bản địa và người thuộc địa anai. Tơdah ta hmâo sem ta hmâo lăng ôh. Yua hơget Yuan ñu huĭ pơmă ta lĕ kơ ly khai. Tức là kual hơjăn. Yuan anai lĕ, ih ƀuh, Yuan kŏ, Yuan ču lĕ. Ñu kiăng ta tự trị đôč, ñu hăng ta ƀu ƀơ̆ng hơdip. Samơ̆ ñu tih hăng ta lĕ ƀu ƀơ̆ng hơdip ta ih ƀuh mơ̆, sui laih ta hơdip ñu. Hơget ñu djru kơ ană ƀôn sang ta. Hơget ñu ngă kơ ană čô ta hrăm hră. Hmâo mơ̆, ƀu hmâo. Tơlơi anŭn yơh ta ră anai lĕ ta dŏ. Dah brơi ñu thâo lŏ gŭ kơ ta jing pô phŭn pô lŏn, ñu khŏm păt klĕ lŏn ala kơ ñu pô. Ta hmâo kiăng đuaĭ kơ ñu, kăn hil kơ ñu mơ̆n, ñu khŏm mơ̆ng pă ñu rai ñu khŏm klĕ pơ anŭn. Yua anŭn anai đảng Dân chủ anai lĕ hăng đảng Cộng hòa anai lĕ, mơ̆ng thế giới anai lu pơmă yơh, rŭng. Tơdah đảng Cộng hòa ñu đĭ lĕ hiư̆m pă ñu khŏm thực thi kơ bộ luật tăm yơh. Ñu ngă jing. Čar ƀơi ƀu djơ̆ ñu blah yơh. Ñu bật đèn xanh tăm yơh, thế giới brơi blah yơh. Pơ đảng Cộng hòa, đảng Dân chủ hiư̆m pă, ñu kơ ôn hòa nanao, ñu đàm phán, ƀiă đàm phán, đàm phán nanao tăm yơh. Ană blah, ană blah. Ñu cung cấp phao, cung cấp ñu hiăp. Tui hăng Israel Palestine, laih dơ̆ng čar Ukraine, ih ƀuh mơ̆. Ñu ƀuăn grŏng ñu brơi phao, ñu brơi, ñu hmâo brơi ôh, sui ñu brơi tơ kơ lap kơ djai kah ñu brơi anai phao. Ñu brơi anai dêh dâo ñu. Ling kơhan ñu laih ñu ngă laih. Ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀu thâo ôh, ta ƀuh ôh tơlơi chiến lược, tơlơi tơdah ta hmâo sem lăng ôh. Ñu iâu chiến lược kinh tế và chiến lược ñu iâu chính trị, chiến lược và chiến tranh, ta ƀuh ôh či, ta hmâo lăng ôh, ta ƀu thâo krăn ôh. Tơlơi yua hơget Mi ƀu pia, Mi ƀuăn lĕ Mi ƀu pia phao, ƀu djơ̆ Mi ƀu pia ñu pia, samơ̆ kơ đảng Dân chủ anŭn lĕ ñu kiăng đàm phán nanao anai yơh. Mơ̆ng anai đàm phán nanao thiệt hại kơ ană ƀôn sang djai hlâo. Abih bang bruă kơnơ̆ng nao tơlơi ƀơ̆ng huă dih yơh. Laih dơ̆ng lu mơ̆ čar mŭt tơma kơ čar Mi. Ih ƀuh yơh. Mi kơ djăp čar đuaĭ Trung Quốc, atăp năng nao lĕ năn pơ anŭn mơ̆n. Ka ƀu thâo mơ̆ng anai pơ anăp tơm rơbăn tơm rơbâo kơ mơnuih či mŭt čar Mi dơ̆ng. Yua anŭn yơh tơ ƀôn sang. Anŭn tơlơi bruă anai ƀuñ lĕ hmâo ƀuñ ôh. Yua ta kơ ta dah ta pơñen, ta lăng klă, ta hmâo rŭng ôh. Tơdah ta ƀu thâo ta rŭng pơmă. Yua hơget Mi ƀu djru, yua hơget Liên Hợp Quốc ƀu thâo tŭ jum kơ mơi. Yua hơget lĕ tŭ tơnap sui thun laih, đa ƀu tlaih mơ̆ng anai ôh. Yua hiư̆m ƀai. Yua dah abih bang bruă ñu iâu dram gơnam hăng tơlơi arăng hmâo hăn čĕ ñu iâu. Yua lĕ kơ tơlơi blah ngă anai yơh. Pơblah ngă tơdah Mi lĕ, ñu đồng minh tŭ ư kơ mŭt bit, laih dơ̆ng hăng tơlơi gum ru, phat kơđi ngă bruă anai lĕ. Hăng klah đảng Dân chủ ñu ư, pơ Yuan đảng Cộng hòa ñu ƀu ư. Yua anŭn dua pô đảng anai lĕ ñu hmâo rĭm thun. Kơ ñu plih đảng, kơ ñu anai lĕ. Đảng Dân chủ hăng Cộng hòa, đảng Cộng hòa, đảng Dân chủ, tơlơi kiă kriê lŏn čar ñu kiăng kơjăp. Hơčâo prai, hơčâo pơđĭ. Anŭn lah. Anŭn bruă Dega ta anai dah hmâo phara lĕ mơ̆ abih bang bruă tơdah ta pơñen. Ta ƀuh tlam cơ hội kơ arăng ta khŏm ngă mơ̆n. Tơlơi ta ngă hiư̆m pă, ta ngă kơ arăng ƀuh. Ta ur kơ arăng thâo. Anŭn yơh. Abih bang bruă hơget ta kiăng arăng ngă kơ ta, ta khŏm ngă hlâo. Tơlơi anŭn yơh kơ tơlơi phiăn ta hơdip lŏn ala anai. Lu mơnuih lĕ bruă ta ƀu kiăng ngă ta Dega ta kiăng yơh. Lu mơnuih lĕ ta bruă ta kơnang Ơi Adai, iâu lĕ Ơi Adai. Lu mơnuih lĕ Mi thâo yơh Mi ngă brơi kơ ta. Tơgơ̆n pô anai dih, pô dih ngă kơ ta. Hmâo pô lĕ kiăng ngă kơ ta. Ôh, tơdah ta ƀu nao, ih ƀôn sang. Ih khŏm nao. Yua dah lŏn čar ta, ta mơ̆ng pă ta nao ta, arăng tŭ juă ih khŏm lĕ brơi khŏm luă gŭ kơ lŏn čar ta anŭn yơh. Khŏm brơi ñu păt kơ lĕ lŏn čar ñu dih ta kiă kriê lŏn čar ta pô, kual hơjăn. Sui thun laih ta djai yua kơ ñu mĕt wa ih ƀôn sang. Anŭn ih sem lăng thun anai mơ̆ng anai pơ anăp. Yuan ñu hmâo tŭ sui ôh ƀơi anih lŏn čar tơpơngư ta. Hơnai ih ƀuh, lu mơnuih lu kwar hơnai lĕ ñu lĕ sum kơ ană ƀôn sang ta. Ñu thâo ñu dŏ ƀơi lŏn čar, hmâo hmâo sui ôh. Anŭn ñu brơi dăng ta pô, pơdjai dăng ta pô ră anai. Ih ƀuh yơh. Hiư̆m pă lĕ ñu pơdjai. Ñu brơi ană ƀôn sang ta ngă công an anai. Ngă kơ đŏng anai. Laih tuh prăk rơlu tơ ñu. Tơlơi đaŏ ñu brơi ngă mục sư. Ih ƀuh. Ñu pơdjai ƀing tơlơi đaŏ kơ gơ̆t ñu pơdjai, ñu pơdjai mơ̆ ñu djă thŏng pŏk ñu taih mơ̆. Ƀing yua tơlơi đaŏ lĕ ñu yua mơ̆ng ih drao ñu čem dăng ta pô. Pơ ƀing mơnuih công an kơ đŏng an ninh, ñu ngă an ninh ană črê ta mơ̆. Taih čăm brŏm rơsŭ brŏm rơdê anăm yơh ñu taih, ih ƀuh yơh. Ñu kơ tơdip sui 2 thŭn ta kơtăp năng tơm blan kơ tip pơdjai yơh. Ta taih dơ̆ng ta mơ̆, ñu mơ̆ taih. Laih sang krư̆ ñu ngă pơlu, kiăng krư̆ ană ƀôn sang Dega ta. Mă mơ̆ rơnŭk Yuan ka trŭn dih lĕ ih ƀuh mơ̆, hmâo mơ̆ ană ƀôn sang ta mơ̆ ngă sang krư̆, hmâo mơ̆ sang krư̆, hmâo. Yua hơget lĕ, ta mơnuih rơngai kual hơjăn ta hmâo ngă sang krư̆ pô hlơi, hmâo krư̆ kơ pô hlơi ôh. Anŭn anai ta kơnơ̆ng hơdip hăng tơlơi pơhiăp ƀơ̆ng sĭ mơ̆. Yua anŭn ñu hil pơmă, ñu kiăng ta tač hĭ, laih dơ̆ng kiăng ta pơrŭng dăng ta pô, pơkah dăng ta pô, pơdjai dăng ta pô ră anai. Yua mơsĕ anŭn mĕt wa ah, kơmơi tơlơi čun kơ tơlơi ruă ruê. Brơi ta pih pang bruă ta hmâo tơlơi pơmĭn. Brơi ta kơsem dlăng. Hăng tơlơi anăm wơr bĭt ôh kơ tơlơi čang rơmang. Anăm wơr bĭt ôh ta jing pô mơnuih pô phŭn pô lŏn. Anăm wơr bĭt ôh ta jing ană čô Ơi Adai. Ană čô Ơi Adai ñu lĕ khŏm pơdah kơ bruă mă. Khŏm ngă. Anăm pơmĭn ôh ană čô Ơi Adai kơnơ̆ng iâu laĭ đôč mơ̆, ih iâu laĭ ih ngă. Anai ñu ƀôn sang. Tơ anŭn Ơi Adai ñu kiăng, ƀu djơ̆ Ơi Adai ñu kiăng ta čă iâu laĭ đôč. Yua dah Ơi Adai ƀu djơ̆ khua kơ ta, ƀu djơ̆ hlŭn ta ôh. Ơi Adai khua kơ ta, mơyang pơpăng mơyang ta, pơpăng pơtao. Ih khŏm ngă, tơ ih ƀu dưi ngă tah. Mơ̆ng anŭn Ơi Adai ñu djru pŏk brơi ih yơh. Mơ̆n čuang čê ih kơ ngă bruă anet, bruă prŏng jao kơ ñu. Anŭn, ta mơnuih lŏn ala ta khŏm ngă bruă kơ lŏn ala. Bơ bruă tơlơi mơyang, bruă kơ mơyang ñu khŏm ngă bruă mơyang. Anŭn tơlơi mơ̆n jih tơlơi yit lĕ Jrai New Free, rơkâo tơ ih abih bang mĕt wa ta ƀăn ih ta ƀă plơi. Ƀing ih anăm wơr bĭt ôh, kah pha brơi lu mơnuih thâo mơkăn dơ̆ng hăng tơlơi Jrai New Free anai. Bơni ƀôn sang khăp ih.